Hello family members khan, sob manu ke moi laga notun video te welcome kuri ase. Aji laga video toh hoise koile, ki kobo, moi laga sati Along, Along kurina ekta ase de. Toh tai laga channel la nam toh Along Diary kurina thakibo. Moi tai laga channel laga link toh moi laga description te bi thali dibo, aro video title la link te bi thali dibo. Toh ami khan jai kena sai sabi. Tai laga video ekta moi bishi morom laga la video ekta dikhise. Ki kobo, ami khan ke bi dikhai dibole mon nai etu video toh. Moi laga viewers khan, moi laga support khan kiman ase, sob ke bi moi toh dikhai dibole mon. Etu karne ami khan bi jai kena sai sabi, tai ke bi moi ke support khan sa kuri dibi. Toh aji la video toh hoise last pra ending tak tai laga video toh ending hobole ase. Etu karne ami khan sai kena enjoy kuribi. Hi everyone, welcome back to my channel. Aro bi hope kuri ase sob manu bhal thakibo koina. Aji toh hoile moi iman emotional aro moi la life te first time charity video banai na ahi ase. Toh papa aro ama tai jun bi hoile unnormal ase. Tai jun husband and wife ase. Etu ghor te toh hoile tai jun hi thaki ase. Unnormal ase na. Toh moikhan bi ekbar bhabna kuri sabi, unnormal husband and wife. Aru normal manu husband and wife thaka tak moikhan iman dukh pra, buji na bi iman dukh pra thaki ase, hoile bi tai jun toh hoile eku nabuji na, kotha kobo napare, aru hunibo napare, ena tai jun ena kiman sacrifice kurina thaki ase moikhan etu bhabna kuribo first te. Aru moi sob manu ke bishi dangor thanks janai di ase, kile hoile moi la previous video te iman modot kurina ahi ase. Toh moikhan like gana kura ke aro entertainment ke, vlogging ke, aro moikhan iman khushi pra moikhan bishi view kurina manu khan ke share, sathi khan ke share kurina moikhan ena sai ase. Toh moi ekta hope ase ki ena la video banai ke toh apni khan para tak kiman dunia te phelai na dunia ke share kurina banai thakibo aro support kuribo na hope kuri ase. Toh moi aji la video toh hoile moi ekta challenging, ekta moi la mon te ekta dangor bhabna kura karne ena la moikhan la bosti te bishi unnormal husband and wife aro ena la manu khan bishi thaki na. Toh etu karne moikhan, moi bhabna kuri ase ki takhan ke modot kurina moi yate thaka tak apni khan la khali moi ekla pra modot kuribo koa nohoi hoile bi moikhan sob mili na modot kurina takhan karne ekta charity video banai na moikhan ena takhan karne dangor kam kurina bhabna kuri ase. Toh etia moikhan ghor aro takhan kina bohi ase, takhan la facilities ki facilities ase, moikhan pra last te dikhai dibo. Etia toh hoile tai jun kotha kobo bi napare, etu karne moi ekla kotha koise etia la toh hoile. Toh para tak etu video toh hoile moi opor te, moi la screen opor te aro moi la description te bi Google Pay la number ase. Toh etia moikhan la youth pastor khan na youth director moikhan pra ekelog moikhan ahina banabole thaka ase, hoile bi takhan olop busy thaka karne moi ekla ahina ase. Hoile bi moikhan aji rati live charity etu video toh hoile etia thali dibo. Aji rati live charity thalibole ase etu la toh hoile moikhan director aro youth khan bi ahi jabo. Moikhan yate bohina tai jun karne moikhan live charity kuribo etu time te bi. Please pra apni khan sathi khan ke aro family khan ke kiman manu ase sob manu ke share kurina thakibi de koina first te etu janai di ase. Aro thank you so much. Aro etu moi la kam toh hoile parina successful hoina dangor hoi jaise hoile moi para tak tai jun la ghor banabo naparile bi tai jun la ghor la facilities toh anina aro tai jun kha loa anina moikhan banai dibo koina moi ekdam hope dangor pra rukhi ase apni khan ke. Aro moi toh fully hope ase de apni khan ke modot kuribo koina. 1 rupees dia tak manu khan koi ase, 1 rupees dia tak moikhan la life bachabole chance ase na. Toh etia toh moi la kam toh hoile etu, etia toh starting ase, this is not the end part na, starting te ase. Toh moikhan bi, moikhan sa manu khan bi aro moikhan bona manu khan bi moikhan janibo na tai jun karne kiman modot dise. Toh moi ekta hope ase ki tai jun ke bhal pra modot kura aro tai jun ke ekta apni khan la support dikhaise hoile aro bi kiman unnormal husband and wife khan ase, moi sob dikhi na jai jabo. First toh hoile moi for 3 or 4 days na tai jun la video ke rukhibo na kina successful hoina aro fail hoise na sabo na first te. Etu karne apni khan ke request kuri ase, please pra tai jun la life, tai jun la family karne khali poisa pra nohoi na, prarthana bi kuri dibi, prayer pra bi modot kuri dibi tai jun ke. Kile hoile aru bi apni ekbar bhabna kuri na sabi, unnormal manu, husband and wife duita bi unnormal ase. Ena thaka tu hoile apni khan kina feel kuribo? Ekta ghor te family ke buji na husband and wife normal manu thaka ke kiman dukh pai ase, etu khan bhabna kuri na apni khan at least 1 rupees hoile bi, etu video kiman jon para sai na ase, at least 1 rupees hoile bi tai jun karne modot kuri dibi de koina first te ekta request ase. To moikhan para aste aste etia tai jun la ghor bahar te aro ghor bitor te ki la saman ase, ena koi toh etu ghor toh hoile yate moikhan Khel koina etu colony para bona ase, tai jun para bona nohoi, kile hoile ajikali toh hoile tai jun toh manu khan para bonai na nathaki, bona na hoile tai jun toh hoile homeless, like street te moikhan homeless ghor nathaki na thaki na ena thakibole ase. Hoile bi moikhan manu toh hoile bishi modot bachi ase, moikhan manu toh morom kura karne tai jun ke etu ghor toh tai jun ke colony para bonai na ase. To ekdam bara tak apni khan la support thakise hoile tai jun karne moikhan ekta dangor dream, tai jun la dream toh hoile moikhan satisfied kuribole try kuru de koina apni khan ke request kuri ase de. To tai jun toh hoile kotha nakoi, to questions khan ki ki hudibo koile bi upai nai, hudibo napare, aro tai jun reply bi dibole nohoi, etu karne bishi sorry ase, etu karne toh. So guys, etia toh moi ending kuri dibo de, ending kura piche te moi like bahar aro bitor la dikhai dibo. Thank you so much for supporting me always. Aro bi future te bi narukhi na apni khan la support toh lagi ase de koina apni khan ke janai di ase. Please para support kura toh narukhibi. Aro ena la video te bishi dangor support kurina hope kuri ase. Thank you so much for watching till the end. Yeah. Aro dikhibo, aro moikhan la ghor dikhai dibo de. To guys, etia toh hoile olop takhan la ghor khan olop dikhai dibo na. Etu toh hoile ghor la bahar te ase. Ghor la bahar te ase. To moi olop tate bitor te jaina olop dikhai dibo de, takhan la ghor kina thaki ase. Etu toh hoile ghor bitor ase. Sabi, takhan la kitchen ase de etu toh. Sabi. Ena thaki ase. Etu main problem toh hoile etu bisna ase. Moikhan parise hoile etu bisna khan bi bonai dibo na. Bisna khan bi bonai dibo. Yate ghumai ase, sabi. Kiman dukh para ghumai ase, ena la bisna ke. Sabi. Hoi. Aro etu toh hoile ghor ase, pura khula khuli khuli na ase. To moikhan apni khan la support toh dangor ase hoile moikhan sob mili na support kuribole try kuru. Aro tahan bhat khan bona la dikchi khan bi etu ase, sai lobi. Etu khan hi ase, etu khan para bonai ase, sabi. Etu karne modot toh hoile dangor apni khan la modot toh dikhai dibi please pra. Aro tai jun la room nai, tai bi yate ghumai ase etu bisna te. Aro sabi moi, etu toh hoile ghor la bahar te ase. Sai lobi. Yate tak giribole chance ase, etu khan bi bonai dibo moikhan, apni khan la support dangor ase koile sabi. Etu ke giribole chance ase. Tai jun aro iman dukh thaka time te girise koile kiman risk aro kiman dukh la kotha ase na. To guys, aro takhan la blanket khan ase, ena bahar te rakhi ase, kiba arimara khan bi nai na. To etu khan moikhan sob mili na support kuribole try kuribo. Sabi, etu moi la bhai khan ase, moikhan ekelog te ahina ase. To guys, etia moi sob jaga khan dikhai dise. Etia toh moi ektai hope ase, apni khan support kuribo koina. To etu hope ke moikhan rukhi thakibo de koina janai di ase. Thank you so much for watching the video till the end. Yeah, stay tuned for next video. Bye bye.